3 munud wedi chwarae. Jake Phillips ar y gig gornel yn ei ddofn. Mi oedd hwnna mor agos. Mi oedd Harry Owen. Oedd o'n agos ati Greg Walters ar gwaith amddiffyn. Thorn. Cael rhwydd hyn ti gario'r bêl. Bellter dyma Jake Canavan. Daniel Davies ar yr ochr bellach. Canavan bêl rwy'n digon edrych am Elliot Reeves. Rheolaeth da. Dyna chi gol. Dyna chi gol. Gampus gan Elliot Reeves. 34 o funudau wedi chwarae. Mi oedd y rheolaeth gyntaf yna yn berffaith gan Elliot Reeves. Ac yna heibio'r golwr. Gol wag. Flint 1. Hwlffordd dim. Pawb yn ôl i'r Fflint. Mae hwn edrych yn berffaith i mi i Rhys a Brusi. Brusi ar y targed. Ond mi oedd David Szczepaniak yn y fan ar lle. Rhys. Ffodus o'n hal o wir o'n oedi yn y fan yna. Oedi go iawn Canavan ar ergyd. Syth i lawr corn gwddw Luke Rhys. Shepherd, codi'r bel at yr ochr bella, neb yna. Yr ergyd yn unwyll dros y trawst gan Elliot Scotcher. Walters. Mae yna le fan hyn i Dylan Rhys. Mae Amon yn y cwrt i fewn at Amon y dawi. Oedd o fewn trwch blewyn. Ben Amon. Mae o'n hawlio bod wedi cael ei dynnu nôl yn y fan yna. Scotcher, Kennyford, at Dan Hawkins, wan tam yn y gyfle fan hyn, Hawkins, dyma Owain Jones, blaen troed, ond methu i chyfeirio hi. Dylan Rhys yn ildio'r meddiant o'n ta Canavan, sallith amser i'r bas i gyfeiriad Ben Wyn, mae di mynd heibio'r golwr, Wyn i fewn i'r canol, mae yna gyfle fan hyn i Canavan, am gyfle mae dal yna i Canavan a Jake Phillips, kick o'r sbotyn, mi oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle Mr Griffith. Mi gafodd o olwg berffaith o'r digwyddiad. Jake Phillips yn hedfan ac yn ennill kick o'r sbotyn i'r Fflint. 19 munud o'r ail hanner wedi chwarae Josh Jones. Dim gobaith o gwbl i Luke Rhys yn y gol. Yr ail i Flint 2. Hwlffordd dim. Bel yn cael ei chwipio i fewn gan y Bresi. Gyfeiriad Amon. Kennyford ar ergyd. Shepherd. Allan at Elliot Scotcher. Bel bron y can i dwy'n gan Daniel Davies, ond drwy'n ta Ricky Watts fyna le i fesur y creisiad at yr ochr bella. Walters i'r rwyd ochr. Shepherd. I lwybr Ricky Watts. Owain Jones a Dan Hawkins. A mae'n nghefn y rwyd. Mi oedd Ben Amon yna. A mae gennym ni 6 munud a hanner o'r 90 i Hwlffordd ganfod gol arall. Dwi'n meddwl am yna gol i'w rwyd i hun oddi. Amon. Owain Jones, mi oedd i gwneud gwahaniaeth ystod i'r cae. Jones ar creisiad. Daniel Davies a Dan Hawkins. A mae'r bel yn gefn y rwyd. A mae Ben Amon wedi nioni'r sgôr. 6 munud o'r gêm yn weddill. Ac eiliadau ar ôl i Hwlffordd sgorio. Mae'n ôl y gyfartal.